Assalamu alaikum, aijja saiyum de Soddanor 14 bosóijjar natir bahadurire saiyum de. Onora becadi fúinno de táile táit fare, endilla kaháni yiánore hár ezzonottú no fúnile edda, ó fut fún, ó bái fún buli hoi fúna fore de endilla kaháni. Kiyólla buli hoile uggwá 14 bosóijja fuaye Soddanor natiye 400 Amerikar kamando loi, 400 Amerikar intelligence force ókkol loiyaré 7 gonthá foijjonto larái gorí 10-20 zon mari félaiye de guli hónor baade. Sára duniyair mazé 20 hijrir, 20 centuryr mazé baiccé de ér bútore nombor 1 or mazé intelligence or mazé foijjé de duniyaiye héndilla mani loiyé de héndilla uggwá fua. Ei Soddanor nati, ibár nam óilde Mustaba Husin. Mustaba Husin fua dekódde fua ibáre nize baze Amerikar fouj ókkole, Amerikar fura koume mani loiyé de ibá uggwá sára duniyair mazé nombor 1 bahaduror mazé foijjé de fuaindor bútore héndilla uggwá fua. Héngoiyaré mani loiyé de prize edda diyé. Kaháni yiánore saiyum de. Onoráre hoilam de Soddanor kaháni, onoráre hoiyum en hoilam. Soddanor kaháni beci lamba, beci fet fure de héndilla, beci goddari kaháni, ó bazi. Yián hoile gonthá 2 gonthá laibo, etolla buli yián lamba zettót yián banaite banaite agottú guragán de félai. Endilla kaháni añárar fuaindóre fúna foredde. Añár azzu gorí gorí maa ókkolóttu fúna foredde, héndilla maa baf ókkolóttu. Añáráttu héndilla bana foribó de. Hétolla buli yiánoré aijja sai. Onorá Soddanor kaháni fúinto mone hoódde óile onoráttu Rohingya Universal Fact channel dekódde yián óiya beci zone goijjó, beci cúkuriya, onorá héçe aiyó. Héçe aiyó de óile onorá sai faribá de, eçé tuli no faridde yián. Cúru no goríbar agottú onorár ekkán request gorá zadde, meherbani gorí onorá share goró. Onorálla iín duk goríyaré anídde, onorá share goródde hétolla, onorá fosón goródde hétolla, comment goródde hétolla. Hétolla endilla tuwai tuwai anídde. Sai onorá hondilla gorí faro ar añárar page ore like goró, follow goríba diriya. Kaháni fuaibár cúru no goríbar agottú baçí goríyaré añára agottú Soddanor kahánigan sai. Irakoré mara cúru goijjíl de Amerikaye hábu ocá mocá bazai diyaré, ar na beci goros zettór mazé uçí zargói, ei Israelor zettór mazé mani beci zulum gorér, Israelor guñça 40 misail mari dil de. E Soddane motito de, Israel, Isai koum toin Kiristan kiyólla iín tuáñrare maribálla banamot de goitó de. Héndilla goddar accíl de, kessú no dhoraitó de, zar zar montu bóggoi. Hétolla beci zettór mazé goddar ói zargói, ór uçí zargói, Amerikaye héndilla plan goríyaré, ettuttu átiyar asé, dosán asé buli hoiyaré, mara cúru goijjíl de 19 tarík March 2003 or mazé, ottú maijjíl, plane loi mara cúru goijjé, ar mottó meçittú maijjé, maranor baade 26 dinor din guñça dec loi félai. 26 din maijjíl de niyali 1 mac foijjonto. E maranor baade Soddanore loon no fa, Soddanor fuain tuaine loon no fa. Loon zettór no fa, hítara ekkán plan goijjé de hoilla, Soddanore zodi honikka dahái di faro de óile onoráre 15 billion tiañ dim buli hoiyaré elan gorí félai. Héçe ze niki lukai aijjé uggwá ekena, híbaye dahái di félai. Onorá zaga dekódde yiánor mazé Soddan luwaite gildiya. Dahái zettór, dahái diyé de 13 tarík December 2003 or mazé dahái diyé. E 13 tarík December 2003 or mazé zaiyaré dóri félai diyé Amerikar fouce. Dóronor baade íbare fáñci dil de 30 tarík December 2006 or mazé kurbanor din. Héçiyar dinot 2ta baze kurbanor din. Maincé januar kurbani der, itará diyé de Soddanore kurbani. Ó sára duniyai de asé guzoijjé, ettóra boro dinor din tuáñra endilla fáñci no do Soddanore buli beci guzoijjé, no mane. E buccaiye no mane. No manonor baade fáñci de félaiye de, aró bout zonore fáñci diyé. Íbar history mazé hoiyum, baçir mazé zanai didde kiyólla buli hoile, hontú hontú aiccé de híyan, hondilla gorí, haré hoilla gorí dóijje híyan zanai didde. Toi eçé bútore moribar age ibáttu akéri kuwaic ki asé, akéri arzu ki asé fusár loiyé. Fusár zettór loiyé, last ot ibá hoiyé de, molla gua entela hombol ano, entela gua jagin ano. Kiyólla, in kiyólla lagedde fusár loiyé, molla ano na, entela jagin, entela mor gua hombol ano. Kiyólla beci zettór fusár loiyé, mottú cík gorer aijja mor gaa hafer, mui zodi, more zodi onora fáñci dibar somot mazé, mottú zodi gaa hafe de óile, cík gori gaa hafe de óile, maincé tháribo de dhore hafer buli tháribo. Zeéñtte loti ibáre fáñcir hókum fúnai, éñtte loti ibá añcir de. Mani goddar totally eppíçi dhor hoó de no dahá. Ar beci hotá hoiyé, mor koume tuáñrare eri no dibó, be IS uiththé de eriya. Íbar bodola bout kessú loiyé, in soille de Irakor mazé ekaloti íbar maincé salat de eriya. Toi e last or mazé ibáye dui rakát nomaz foijjé, nomaz foranor baade Kuran foijjé, Kuran foranor baade Kuran fáñci dibar agottú átot accíl, e adalotor mazé átot accíl, onora dekódde híbaya. Endilla beci kaháni asé bana, íbare bondo goijjé de 3 bosóror bútore ze kitab leikké, ze kaháni óiye, Amerikar fouj ókkole nize baze zendilla hainní, enke manúic táke buli hoi. Se beci ettorfiya gorí maijjé, buccaiye, beci hoite beci bazi sára duniyar Arofor mazottu zaiyóre mari fana gorí diye. Musolman hékaloti musolman koti morat. Sóddan zedin fúraiyé hédin lóti. Marere marer eriya. Mustafa Husenor kaháni saiyéla. E sóddanottu duwá fua accíl, uggúa Ude ar uggúa Kuse. Kuse hoóde íbar fua Mustafa Husen. Itará tinízon ekkán góror mazé luwai táiggil, eganar góror mazé. E luwai táiggil de manúic íbaye lagai diyé de 30 miliyon thiañ dibo hoiyére, Amerikar thiañ. E óde óde zaiyére gór yíanor mazé dahái diyé de óde óde eganai. Eçé asé diya. Hítara tinízon bóli hoiyére lagai di félaiyé. Eçé uggúa bodyguard accíl ítarar fúañti. Kulahali ítara sairzon accíl. 22 tarík Julai 2003or mazé ibá sóddanor agottú ítarare dahái diyé. E 3or mazé de tuáñra dahái diyé 400 intelligence force loiyére, commando ókkol loiyére, Amerikattú boóut théngari loi, endilla sairé dhakottú. Ín beca beci átiyar ókkol loi, mizal ókkol loiyére berai dóri mara cúru, ítarare agottú elan goijjé, onorá dorai don goi. Ítara hoóde añára mari mori unde, gura hoói edde. Héen to tokko yala mara cúru ítara, ela ítara bútore tuáñra, ítara entu marer, ítara entu sair fañs zon thíki faijjé, entu Amerikar fóuj ókkol eriya. Étunor mazé mizail maijjé, bodda bodda átiyar maijjé. Marar mazé de asé, zibá Ude asé, ar uggúa Kuse asé, ita sañsale baf loiyére mara giyé, zibá Mustafa asé, ite guli háile ite mara no za. No zonor baade ita hálika gorá cúru. Eçé zibá bodyguard accíl, ibá mara giyé. Hálika goitté goitté eçé manúic beci félla, endilla gorí ken thíker bóli ítara sairé dhakottú marar gorór. Etú maijjé de, e Mustafa Husene hálika. To 6.5 gonthá, 7 gonthá foijjonto bóle militaryre goilto no de. Gór yíanor mazé. Marat táiggé de. Tini bái guliya háiya. Ela zettór mazé beci átiyar ítara mara cúru gorí félaiyé bóle, hotún ar no goli faijjum bóli hoói. Amerikar fóuje ela doromoro maijjé, gono gono átiyar zettór maijjé mizail mariyóre beci féla. Hétunor mazé Mustafa Husene ar guli no mariyóre mori giyé fán gorí táiggé, nizam mari táiggé. Tarfore ítara mori giyé bóli ar ítara goillói. Ontara fóuj sairé dhakottú ín 400 goillói. Goillói mokka sangori zettór mazé góror mazé goillé, goillé de ekká ite luwai táiggé de hoçé ekkán bañcir mazé, góror bañcir tole. Guli háiya. Luwai táiggé de kiyólla mari félla. Ela ítara zettór mazé goillé, dhor dhor sári di félai, 10-20 zon mari félai, hoódde Amerikar fóuj. Eggúa 14 bosóijja fuaye guli hónor baade yó nizam mari luwai tákiyére 10-20 zon mari diyé de, hozon mari diyé, 10-20 zon Amerikar fóuj. Ammóke giyé hoódde ítara goillé ar ibá ki mamala bóli. Ela ítara sairé dhakottú mari, mari félai diyé. Mujahidor bútore nombor 1 dóredde, yá thaimor bútore. Ela Amerikar maincé ammá hoói giyé de, Amerikar nize baze fóuj accept goijjé de, endilla intelligence fuain honó hálor mazé no táibo, ibá insánor fua no óibo, ibá uggúa honó uggúa kessúr fua óibo. Endilla kahimot. Edún guli hónor baade, 6-7 gónta lorai gorónor baade, ar motto luwai táki ar, ar motto 10-20 zon fóujore mari félon luwai táki. Ibáre dóitto bóli mariyó no félaito, kiyólla boc cúñço de. Héndilla uggúa fuaye dórai dile kessú no goríbo de, héndilla buzí zani fúni baade yó mui de asé jahad gorí aró morim bóli hoói, héndilla mujahid boinné de uggúa 14 bosóijja fuaye. Hétolla hoómodde ó bazi ókkol, endilla kaháni sóola bedeniye endilla hoóilde Amerikaye nize bazi. Híte zodi aijja Kiristanor fua óito, aijja Amerikar sára agagura ítar fotila, endilla murti ókkol tuli tuli ar agagura ditam añárar fuain ibiritolla goillé. Musolmani dinor mazé ín nái wa. Ei hísafe ei ín fora félaiye duniyai. Mogor nombor 1, 20 hijirir 20 sencurir mazé ek lomboror mazé fua íba. Tó fottí ekzonottú ín fúnon sa, imani jozba bare fán. Eénken faille uggúa fura fuaye. Añára tutturoi baade añára ende gulin abas fúnile dagi mori zaigi. Ela ibáye kiyólla guli hónor baade yó luwai táki Amerikar fóuj ókkolore, komando ókkolore maijjé de, ar ni alto falto military noó. Ela 6-7 gónta foijjonto lorai gorón. Mora de beggúnottú foribó, ei hísafe ei fua ibár dóil gorí mora foribó duniyai yar raké de héndilla. Arekkán mone rakíba de, onorá zedún bedeniye sóddanor babote hoór ín biccác no goríba. Hár uggúa bedeniye sóddanore kila dóre, manúic mariya, hóraf, Hitler, dui lomboror Hitler dóre. Hár Hinduye edda, Ciya koum yó. Kiyólla ítarar loi goddari goittó de tolla. Sirif Sunnir uzu accíl de íba. Sunnilla bóli zan de felaitó de. Bana Sunni uggúa maiyafuaye en hoiyére, one eçé de asé kettali goródde, añárar maa boinoré hotó zulum gorér. Israel en hoi bisar diyé de, Israelor mazé guñça 40 mizail dhali diyé de. Sára duniyaré dómki dito de, Kiristan ókkol, tuáñraré mari fela bana modde en hoitó de. Héndilla kessú no dhoraitó de. Etolla musolmanor loi óilde nombor 1 himmot ola lidar íba. Zeén dada héen nati eriya. Te eddúr yián mone rakíba, leká fottoror mazé ar dhilla laf faiba. Musolmane endilla hoó de, musolmane engori basaiya, ín beggún misá hotá, lekár mazé hín nái, uún nái, iín nái, híin nosaiyó hoóidde, barbar musolmane ki hoó híin saitó hoóidde, híin sai baade eçé mimisa hotá hamot dengóiyo. Héçe ki hoó saiyó. Hár ekkán Urdur mazé, Hindir mazé, hár mikká musolman ókkole íbar sóiyi kaháni hoiyé de asé. Zibá negative hoibó buzíba de íba bedini de yían. Eddúr hétolla bóli fúnaito hoóidde, onoráttu fosón laiggé de óile like goríba, comment goríba, share goríba. Báfi só, añáráttu fúna foribó ki noforibó, íbar dóil bona foribó ki noforibó. Añárar time íba ehón.